See groteskne sõiduriist on Karakatitsa. Liigelda tohib temaga vaid Peipsi jääl ja Kallaste linna piires. Jääbraku kukkunud Karakatitsa ei lähe põhja. Ta on kiire, universaalne ja odav. Luksuslikumatel mudelitel on peal ka GPS, satelliitnavigatsiooni seadmed. Elatusallikaks on talvine kalapüük vaid vähestele. Enamus inimestest järve jääl on seal ajaviiteks ja hasardiks.